Naimbag malamyo amin, ay mi papagayam iti tangatang. Ti suro ti Biblia nga programa, ket dumanon kada kayo, beten iti istasyon ti radio DCBS, Radio Ronda, Baguio. Ume kami, ay mi nga papagayam, tapnon itultuloy tayo, itultuloy mi nga danon. Dagiti nabalitukan nga sasaon ni Apo Dios, isudang maaon manipod iti nasantuan nga surat. Ti suro ti Biblia nga programa. Ket mangidanon kada kayo, dagiti awan suro kawang kurang na nga sursuro ni Apo tayo Jesu Kristo, ti saan nga nayunan, saan nga nabalbaliwan, agsipod tagsao kami kasaon ti Biblia. Umuna nga Pedro, Kapitulo 4, versikulo 11. Sabi ko matanda kayo, kadagiti sibay ti radyo, tapnon kakadwa tayo iti oras iti 30 nga minutos, ken urepay, kada kayo ay iti nakakabsat, nga adda nga mangsubsubaybay kada kami, iti Facebook Live, ken iti YouTube, iti naduma-duma nga paset iti lubong, sa laing nga iti Pagilian nga Pilipinas, urepay dagiti nagduduma nga buybuya, magsusubaybay kada kami iti YouTube ken iti Facebook. Nembag nga panagdingdingagyo, panagbibuyayo, kinaman kadita, mabinibisyaran tayo nga na espirituan, kadagiti may daron nga adal, beten iti dito nga programa, ay iti nakakabsat. Alawin, intayo basahin ti pangipunganan tayo iti adal, iti dito nga malin. Mabasa dito manipod iti libro iti Hebreo iti kapitulo 5 iti versikulo 8 ken versikulo 9. Orepay ni isu ti anakidi naadal na ti panagtulnog gapu kadagiti banbanag alinak amna. Ket dinto ang naramid nga awan pagkurkurangan na nagbalin nga isu ti nakinaramid ti agnanayon na panakaisalakan kadagiti su amin nga agtulnog ken kuana. Dijay tema nga panagtulnog. Isu iti intayo paglalanglangan nga dalin ti daytoy nga malay magsipod ta daytoy ket banag nga saan nga maikan iti nanay nga panakaisuro. Dijay ko nato nga panagtulnog. Kaskas-ang nga panunutin nga nupay igunam-gunam ti Biblia ken orepay ni Apo Jesu Kristo. Ti kaadda kuma iti rikna ti tunggal may sa kada tayo nga managtulnog. Ngem saanin nga isu ti adda nga magigantayo kadagiti mangisursuro iti sao ti Dios. Ti adadaan nga magmagagana iti nakakabsa, ket mamati ka laeng, may salakan kan, awatem ni Apo Isus, kas manubot kin maning salakan mo, deta ket makaanayin ti panakaisalakan, ken kunada pay nga awanin ti aramid ti tao, inaramid amin ni Apo tayong Jesu Kristo. So, kadigiti natakamat, awan iti may baga nga panagtulnog. Banag nga saan nga tapayain iti isuro ti Biblia ay iti nakakabsat. Kayat ko nga iturong ti tunggal may sa kada kayo. Iti makunkuna nga Great Commission. Bigbigbigan amin dito iti mangisursuro ti Biblia. Nga Great Commission na masasao ket isu iti panagisarita ni Apo Isus kadagiti adalan iti sakbay nga umuli sa dilangit. Iti Matthew 28 iti 19 ken 20 kunana iti kastoy. In kayo nga rod ket pagbalinen niyo nga adalan dagiti amin na nasyon abaw ti saranyo ida tinagan ni Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nga isursuro yu katakwada nga iwanan da dagiti su amin na banag nga inbilin ko kada kayo. Ket adto yadda kada kayo agnanayon agin ga ti panungpalan ti lubong. Ripa rin tayo ay tinakakabsat
detoy in balikas niya po tayo Yesu Kristo kas pamilin kadagiti apostol insakbay nga umuli siya di langit. Umuna imbilin na kadagiti apostol nga masapol nga may kasaba iti Ebanghelyo. Detoy ket bilin ang maipaay kadagiti saan pay nga naisalakan. Bilin nga kasapulan nga may kasabat Ebanghelyo tapnon ti tao ket madda ti panakaisalakan. Kalpasan na iti versikulo 20 nga kunana isursuro yu kadakwada nga iwanan da dagiti suaming imbilin ko kada kayo dagiti ket isuda dagiti bilbilin nga alagaden dagiti nalpasin nga naisalakan. So kaya nga saoin that yung Great Commission nga masasao ket sinakop na dagiti bilbilin isuda nga kasapulan nga may kasaba ken pagtulnugan ti tao tapnon may salakan ket kalpasan nga isuna ket may salakan ken may sana Kristiyano kasapulan nga maaywanan da dagiti suami na banag isu nga inbilin kadatayo ni Apo tayo Hesus Kristo. No kitain tayo nga ruta iti nakakabsat iti aplikasyon na ritoy ti pakabirukan tayo kadagiti bilbilin kadagiti saan pay nga naisalakan awan sa bali no di iti libro dagiti aramin. Iti libro dagiti aramin. Agsipod ta ditoy nga mabasa tayo ken rekordan nakaisalaysayan dagiti nagduduma nga ehemplo ti panaka-converti kaya nga sawain panakaikasabati Ebanghelyo nga nangitunda iti panamati iti maysa nga tao. Amin nga ehemplo iti panagbalin ng Kristiyano na isurat da iti libro dagiti aramin. Kahit kalpasan ti libro ti aramin mangrugi iti Roma agin gana iti Apokalipsis. Dagiti kakabsat ket na isurat. Saan tapno pagtulnugan ti tao tapno may salakan. Diti panakapakawan ti basol ngem na isurat na digitoy kadagiti nalpasin nga namati. Nalpasin nga namati digitoy. At ang nagsurat ni Apostol Pablo kadagiti iglesia. Iglesia ti Roma, iglesia ti Corinto, Galacia, Efeso, kanta dumapay. Isu nga, kuna dejay bilin ni Apo tayo Hesus Kristo dejay Great Commission para kadagiti sanpay nga namati, dejay versikulo 20 para kadagiti nalpasin nga namati. Kitadda iti obligasyon ti tunggal maysa ay iti nakakabsat deta ket isu iti panagtulnog. Tadagiti nga libro linaon na dagiti bilbilin nga kasapulan na pagtulnugan ti tao ay iten mi nga papagayam ay iten mi nga agbuybuy akan nagdingdingeg. Iti ehemplo tayo ay iti nakakabsat makita tayo iti may isang ehemplo iti libro ti Arami nga mabasa dito iti kapitulo 16 pagkasiknan dito iti may isang gwardiya ti pagbaludan nga idi nga naibalod da Apostol Pablo ken ni Silas naibalod da digito gapu iti paningkas kasabada ken Apo tayo Hesus Kristo. Adda nga da Pablo ket adada nga kanta karkarara iti nga tirabi pagamuan imay sa dakilagan ganid ket tirwangan dagiti pagbaludan nalukatan. Labit na ilibay di nga gwarda ti pagbaludan ket gapu jagan ganid para nakalukat tirwangan dagiti pagbaludan nakariing ket idi nakita na nga nakalukaten tirwangan dagiti pagbaludan. Ginandaton dati nga gwardiya nga patayin ti bagina. Ngayon na Apostol Pablo ket nagikis. Nga kunana saan mo nga ramidin deta tadakam dito yung kunana saan ka magpimanaw. Ket idi dimawat ti silaw dedi gwarda ti maray ti unay. Ket pagpigirgar nagrukbab kada itsaksaka da Pablo ken Silas. Ket tinala na iti ruar ket kinunana kadakwada Apo
anya tiribben ko ngaramiden tapno may salakanak. Ije versikulo 30, kapitulo 16, iti libro ti Arami. May sa nga saludsod, nga nalabit saludsod ti tunggal may sa kadatayo, ay iti nakakabsat. Dito ket may papanit ti saludsod, nga kasapulan nga aramiden ti may sa katao, tapno may salakan. Riparin nyo di saludsod, anya ti aramide, tapno may salakanak. Kahit nga sawen, adda ti kasapulan nga aramiden ti tao. Saan nga bagi amin ni Apo Dios? Saan nga kastay ko na ti daduma, Jesus made it all. Uro inarami din amin ni Apo Isos. Ti pan nakapakawan ti tao, nga di po di ti baso. Dito nga tao, nagdamag anya ti aramidit. Tapno may salakanak. Ay mi nga papagayam. Adda iti nadyusan nga sungbat. Apa nga nadyusan nga sungbat? Agsipod ta, dito katagapo kay Apostol Pablo. Kaya di insarita ni Apostol Pablo, saan na nga bukod nga kapanunutan ay tinakakabsat? Saan na nga bukod nga pampanunot? No di ket day isuna kas may sang apostol pinaltiingan niya po tayo nga Hesus Kristo. Laglagi po nyo di ako na iti umuna nga Korinto, iti kapitulo 14, ay itin nga kakabsat. Ijay versikulo 37, iti kuna ni Pablo ditoy. No ti may sa panunutin na nga isumamadto, wano mapaltiingan, amun na kuma, adagiti banbanag nga isurat ko kada kayo, bilbilin nila ti Apo. So, anyaman nga isaw ni Pablo, bilin deta ti Apo. Nga kasapulan nga isa una. Ket idi nga simungbat, amo tayo nga dito ket naggapo ken Apo tayo Hesus Kristo, sinungbatan na di sa lutsod na nitaramidin na, tapno may salakan, ti sungbat, iti versikulo 31, mamati ka ken Apo Hesus Kristo, ket may salakan kanto, sika ken ti balay mo. Na patak di sungbat, mamati ka ken Hesus Kristo, ket may salakan kanto, sika ken ti balay mo. Iti panangi pataros dagiti kaaduan. Kunada agragsak da agsipud ta mabasa nga mamati. Mamati ka kuna ni Apostol Pablo. Ngem laglagi pun tayo. Nga kalpasan nga naibaga ni Pablo nga mamati. Dejay nga gwardiya pagbaludan anya nga rod ti patsin na ay ti nakakabsa. Anya patsin ti gwardiya ti pagbaludan. Awan pay apay agsipod ta saan pay nga naibaga dagiti banbanag nga aramidin na. Dati ti gapuna nga saan tayo nga agsarden di versikulo 31, no di kat ituloy tayo nga basahin di versikulo 32. Anya iti mabasa tayo ti versikulo 32. Ket impalawag da ken kuana ti sao ti Apo ken kadagiti amin nga adda ti balay na kaya nga sawen insuro dati ebanghelyo iti dedi nga gwardiya ken kadagiti su amin nga kabalay na apa nga kasapulan nga maisuro. Ubo nagsipod ta kasapulan nga maisuro tapno nadapatsin ay tinakabsat. Roma kapitulo 10 iti versikulo 17 kunana tati pamati agtao ti panagdengdengay. Kaya ti panagdengdengay agtao gaputi sao ni Kristo. Ngarod kasapulan ngarod nga makasabaan nga umuna dani nga gwardiya ken kadagiti kabalay na nga dito'y tinamunganayan diyay pamati na. At awan mapataw na pamati no di na mangagiti ebanghelyo. Napatakot di ako na Apo Isos. Nga iya Great Commission kas panangisurat ni Marcos. Di ko na in kayo kiti kasabayo ti ebanghelyo ti so amin na parswa. Ti mamati. Kunti mabautisaran may salakat to. So, may sapo lang may kasabang nga mo na ti ebanghelyo tapno na dapat ti tao. Iso nga idi ngayon baga ni Pablo nga kasapulan na mamati. Dedi nga gwardiya tapno may salakan saan nga kaya nga sawen na salakanen nga sigod dedi nga gwardiya pagbalulan kasapulan na pagayam nga dinggen ti ebanghelyo.
kita muyo ka di, nga ti ebanghelyo, kakabsat, linaon namat, dagiti bilbilin, ang masapol na pagtulnugan. Nya, masapol na pagtulnugan, tapos may salakan. Di ba, isublik ka kayo di Marcos Kapitulo 16. May kasabati ebanghelyo iti so amin na parsuha. Kalpasan na nga may kasaba, kasapulang nga pasyente tao. Ti mamati. Ken kastamot ten ko na iti mabautisaran, mai salakan to. Haalain nga mamati ay iti nakakabsat. Kasapulan, di ako natayo nga mabautisaran. Di ka nga nagpatinggay di pa namati. Adda iti sumaganad nga ramidin na. Tapno iti kastakit, may salakan di kay panakabautisar. Ito ta, haan ang mabalin, nga umuna nga mamati ni Guardia sakbay nagdengeg iti ebanghelyo nya. Haan nga mabalin nga mamati nga umuna ken may salakan nga umuna santo agdengeg iti ebanghelyo. At patsin tayo nga idi kinunan ni Pablo nga mamati kag na po Isus ket may salakan kasi kaken di balay mo ket na salakan ni Guardia. Ure saan pa nga nagdengeg iti ebanghelyo at dangarod na salakan nga hanga nagdengeg. Mali di jay. Apay, una ta, umuna nga agdengeg, tapno mapatao di pamati na. Hanga umuna nga mapatao di pa na kay salakan, hanggang di pa namati. Kaya di pa namati, ti umuna. Santo di pa na kay salakan, panamati ba iti pa nagdengeg iti ebanghelyo. Niya po tayo ng Jesucristo, ay iti nakapsar. Apay, agsipod, tadi di ebanghelyo, iso nga may kasaba, deto'y ti agdaan ti panakabalin, the power of God, panakabalin ti Diyos, ama ipaay ti panakaisalakan, ti tunggal may nga mamati. Ngayon deta nga ebanghelyo, at dalaing bilig na, at dalaing iti pigsana, panakabalin na, no dinggan ti tao, ken no pagtulnugan na. Ay mga mabalin na nga, adda dijay bilin mo, adda dijay bilig dijay ebanghelyo. No, dininggag mo, ken haan mo magkapagtulnugan. Riparin tayo ay tinakapsa. Iti libro ti Arami. Idi nga ingkas kasaba ni Apostol Pablo ti ebanghelyo kadagiti Hudyo. Iti pasit ti Santo na Sura kapitulo 13 ti bersikulo 44. Idi ngayon kaskasaba ni Apostol Pablo ti baypapan ti ebanghelyo. Kurana ti rigita yung basahin ti 45. Kadagiti Hudyo idi nakita da dagiti adu nga tattao. Napnuda iti agom. Ket sinupyat dati sasaawan ni Pablo, ket nagtabao da. Ket na Pablo ken Bernabe kinunada si bibilig. Masapol at isao ti Diyos may palawag kumanga muno na kada kayo, ngimyan tangay paidin niyo, ken ipatoyo adi kay may kariti biyagag na nayon, adtoy ing kami kadigiti hintin. Kaya na nga saon, dagiti saan na nga kayat, nga dinggan kang pagtulno ti ebanghelyo, paidinda niya, paidinda ti Diyos. Una kaya nasan, iwalin da ni Apo Diyos. Apay, unang sipot ta ti ebanghelyo, deti ti adan pan nakabalin. Nga may pa ti pan nakaisalakan ti tunggal maysa nga mamati. Ngam kastay ko na, di pa namati, saan nga umununa, di pan nakaisalakan, kundi di pa namati. Madalayan ti panamati, baitin ti panagdingdingig iti ebanghelyo nga po tayo nga Jesucristo. Deta ti napasama kay Jagod ti pagbaludan. Nakalpasan nga nangigda, ti ebanghelyo na po tayo Jesucristo, kalpasan nga diningigda, dagiti bilin no kasano nga may salakan, riparin niyo o iti nakapsat, iti daydimot lang rabii, na baudi saranda, agraman kadagiti kabalena riparin niyo. Apay-apay nga iti dedimot lang rabi
ket nabautisaran de nga gwardya ken iti kabalay na. Ay tinagabsat, saan ka di nga magipakita ti kinapateg ti panagtulnog ijabili ni Apisos. Yan tangay ti panakabautisar kas kinunan ni Apostol Pedro. Manina, deti ket sarita ni Apostol Pedro, isu nga iti dedingal daw, kabababat Espiritu Santo kadakwadang apostol. Kaya di panangas kasaba, di Apostol Pedro, manin dinamag dagiti tattao nagdenga kanya taramidin mi. Kaya dat may salakan kiti sungbat ni Pedro, aramid 2:38, agbabawi kayo ken mabautisaran titunggal may sa kada kayo itinagan ni Kristo, amay pa iti parnakaikat, dagiti basbasol yu ket awatin yun to ti parangkap ti Espiritu Santo. Apay nga dedi guarda ti pagbaludan ket nagpabautisar iti dedi nga rabi. Saan nalaengan nga impabigat ay iti nakakabsat. Unag sipod ta naamuan no pa saan nga naibaga. Nakita daytoy nga tao ti kinapateg ti bautismo iti danong. Deta ket may pay ti panakaisalakan, panakaikat ti basol. Isu nga ginundawayan na nga kasalahawan ton ti panawen. Nga nubumigat ket awani ti kundaway na nga manggunot deta nga panakaisalakan. Gapuna nga iti rabii kalpasan nga inawat na ti Ebanghelyo ay iti nagkakabsat na bautisaran kaya ti siyo amin nga kabalay na. Isu nga makita tayo nga kasapulan nga da iti aramidin ti tao deta ket panagtulnog. Nga no saan tayo nga pagtulnugan dejay naipakita uno naibaga nga sapulan nga aramidin ti tao han tayo nga magunudan didya kari nga kari ti panakaisalakan. Panko ti imatang iyo ay iti nakakabsat iti Kapitulo 11 iti libro ti Hebreo. Nga dito iti nakailistaan dagiti tattao isuda nga daan iti dakkel pamati. Kung sawen dagiti nga tattao isuda dagiti banwar ti pamati. Nang ipakita no kasano ti panagpamati da kini Apo Dios. No apay nga kayo kung ipakita dito ipitagsipon. Ta dagitoy nga tattao ket adda kadakwada iti kina managtulnog. Ket ijay nga kina managtulnog na adda-anda iti umiso nga gunguna wenno pinadayawan ida ni Apo Dios ket nagunudan da dijay tarigagayan da kagunuden. Ado dagiti nakalista ngem kayat ko nga ipan kayo iti pakasaritaan ti alad ejay Jericho. Ti alad de Jericho ay tinakakabsat nalawa dakkel apay una ta di alad ti Jericho nagbalayan ti mesa nga balang kartis ijarabaw na di kaya nang sawen ala ura do mesa lang nga kwarto kuma kas pangarigan ay tinakakabsat ura mesa lang ko mga kwarto iti marami di jarabaw ti alad dakkel deta dakkel ket tapno masirrek dagiti tattao ti Dios DJ nga Jericho isu nga inyawatin ni Apo Dios kadakwada ay tinakakabsat kasapulan nga tungpalin da noan niya iti naibili. Ni Kapitulo 6, versikulo 2. Riparin nyo tako na ti pasiti na santo na sura. Ket niya huba kinuna na kinuswe kitaem. Tain yawat ko itaimam ti Jericho. Ken ti arina. Ken dagiti tattao ang maingel. Kita inyawat ko ni taimam. Ngem kahit nakasawen nga awan iti laban dagiti adda ti Jericho.
kini Josue. Lain sa adda nga masirek, adda kasapulan nga aramidon da, ay tinakabsat. Anya di jabilin, nga kasapulan nga aramidon, dagito nga tattao. Iti versikulo 3, iti Josue kapitulo 6, kaya't lawlawam to iti ili, amin dagiti tattao ti gubat, lawlawon yun to iti maminsan ti ili, kasta ti aramidon to kadagiti ennem aldaw. Kaya't pito a papadi, manghikuyog ng to kadagiti pito at ang guyog. Asara ti karnero o lalaki, iti sango ti lakasa. Kahit iti may kapitungal daw, lawlawon yun to ti ili. Iti mamin pito adaras. Kahit dagiti papadi, pagunyin ng to dagiti tangtangguyog. Apay, kita nyo di bili na iti nakabsat. Ti bili ni Apo Dios. Lawlawon yun to data nga syudad maminsan iti may sangal daw. At dali iti gamgamigam nga imbaganat toy, at dali di masapul nga itugot da, kit masapul nga noan niya di dyan pakita ni Apo Dios. Nga aramidon da, masapul nga awan suruk, awan kurang na nga pagtulnugan da. Na detalye kakabsat noan niya ti aramidon di gitoy, kasapulang nga rog na detalyado nga di dia panaganung dapan ang tungpal tayo tinito nga bilin. So kahit nakasawin, diya ineng aldaw linawlaw da, di dia nga syudad. Kahit iti may kapitong aldaw, na pililalaw da iti namin pito kadaras. Kita mo yung tinapasamak, ayatin mi nga papagayam, ayatin mi katungtong, di versikulo 20 ko na. Iti kasta dagiti tattao nagpukaw dagiti papadi pinaguni dagiti tangguyog da, ket naramid iti adagiti tattao nanggagda awang ti tangkuyog. Adagiti tattao nagriaw da iti natbag nga riwawa. Ket di bakod nargaay anasimpa iti kasta dagiti tattao sumrek da iti ili. Tunggal tao anang linteg iti sanguna di ket inalada di ili. Ay iti nakakabsat apay. Nga nagbalaygi da Josue nga nang rak-rak iti deta nga bakod. Bayton kadi iti pigsada. Bayton kadi iti bilig da. Haan ay iti nakakabsat. Bayten iti panagtulnog da. Awan suruk, awan kurang na iti bilin kadakwada ni Apo Dios. Saan? Ngayon ni Apo Dios, ti may sa nga banag. Nga awan ti pasit ti tao. At ano ko mano, han na nga nikanin ti pasit ti tao, inaglakaan ko malayo nga punasin ni Apo Dios. DJ alad, kin patayin ko madagiti tattao. Nga mahaan inikan ni Apo Dios. Dagiti tattao, itiribeng da nga ramidin. Tapnon ditoy nga makita. No adamot laeng panagpamati dakin ni Apo Dios. Nga ron, DJ pamati kina Apo Dios nga sarsalitaan tayo. Ayat nakakabsat. Makita deta baitin iti panagtulnog kadagiti bilbiring. Iti panakaisalakan makita ti panamati kana Apo Dios. Baitin iti panagtulnog mo iti bilin. Denggem ti manghilyo patyem ibabawin ti basol mo. Ipaduyak-yak mo ti pamatim kana Pisos. Mabo ti saran ka maipay ti panakaikat ti basol. No pagtulnugam dagito yaya tinakakabsat. Ipasigurado ni Apo Dios ken ka, ni Apo Isus ken ka. Ngadda ka, nga naisalakan, ket inayon na ka, iti iglesia, aramid 2, iti versikulo 47. Ngem no, dagito nga biling ket saan mo nga ikan ti pateng. Ket kuna mamati aklatan, ureta mamati akmat addakin ka, ayat tinakabsat. Ngayon laglagi pa, saan nga nangted ni Apo Isus iti may sa nga bili. Kitaem kinbasahem ta Biblia, ket amin nga mabasam bilin deta ni Apo Jesucristo ket kasapulan na pagtulnugan. Tap kunana di Matthew 28 di versikulo 20 nga isuro yu katakwada. Nga iwanan ta dagiti so amin nga bilin ko kada kayo anya ti kari ni Apo Isus. At dakto kada kayo magnanayo.
aging gati panungpalan ti lubong. Anya pilya mo iti nakabsa. Agtulnog ka kadi, wano patang kinong tapusom. Pagtulnogam kadi ni Apo Isus, wano patang kinong tapusom. Kahit saan ka ang agtulnog, idebili ni Apo Isus. Adakin ka, ay iti nakabsa. Ngamlaglagipin tayo. Nga sumango tayo iti pangukuman niya po iti Yesu Kristo, kusumbatan tayo iti ramit tayo, na yung bagman wano dakes. Agpili ka itan, kit sapay, tagdesisyon ka, iti mabiit. Matulungan da ka, kontakan da kami laeng, ay iti nakabsat. No kasano, nga matulungan da ka, tapnon sisasagana kami, nga umay kada kayo, nga mangi tunda, ijay panagtulnog nyo, kinaputi ko sa Kristo, tapnon magutudan nyo, ti panakaisalakan. Alawen, ti programa ti Suro ti Biblia, pumakadamanin kada kayo ay iti nakakabsat, awisin kayo ti sabali tupay nga Domingo, iti sabali pa nga parang ti programa, ti Suro ti Biblia. Ti pagayam yung kapsat ti Apo Brother Darius Tawilio, pumakadan, mangibati na yung baga malimyo amin.